Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin hong muak ing ei le maw. Inah na si pian ing inah pau khawng hong hih thualthual pian le kitheisiam ni ei maw. Inah tuni inah i hih i video tawh i gen suk ding, i et suk ding inah bang hi ding hiam cih leh, thulu zaw deuh inah Australia buaina, tua ciang inah Daw Aung San Suu Kyi vai, tua ciang inah Thai le Cambodia vai, tua ciang inah Saudi te vai cihte pawl, tua ciang inah a lem a le Russia lamte zong maw, Russia lamte zong themcik khat gen ding hi hang maw. Inah tu laitaka news ah a thang penpen bel i theihsa tek mah bang inah Australia ah Israel mite, Judah mite ci ni maw, tuate i pawi zat laitak pen mi nih in kap ci hang inah, en zong gen khin hang inah, tua tawh kisai pen mi nih bel hi peuhmah mah inah, ahi hang pata nih na hi zaw, pata nih na hi zaw inah, tua patate inah Israel mite limlim mudah mahmah uh. Tua dana amau i pawi neih laitakah na kap gawp uh na hi mawk ahi ve maw. Poi peuhmah ei. Inah hih tengah pata nih hi inah, a pa zaw si inah, a ta zaw pen si lo ci inah kigen hi. Hih tawh kisai inah zato tung inah ahi hang dam kik thei ding inah lametna nei ci hi inah i theih dan maw. Tua hi in hih a si lo zaw ci ni inah, hih i muh zaw a ta zaw pen amah zong zi nei lai mah hi inah, a zi inah bangci gen hiam cih leh, tua dan inah gamta khial ding inah ngaihsun vet keng. Tua dan inah thau zong a tawi ngei zong hi lo. Tua banah tua dana a phengtat nam hi lo limlim hi ka pasal pen ci ahi ve maw. A yang amau va khutmat lian bilbel uh hi kei le pen a ki-im gawp nuam ding dan uh hi. A zi gen zong pen man thei veve maw. A zi i muhna pen gilo ngei lo, zong thuman mahmah, dik mahmah ci ahi ve. Tua ciang inah a pai ding vai zong pen vai tuampi khat tawh a pai ding dan inah gen inah, tua dan vai hi lo ci inah gen hi. Inah a yang inah hih dana amah inah mi that buzi khat na suak mawk ahih cianga, a muan mahmah zong pen mi gilopi khat tawh a na lum khawmkhawm, a na om khawmkhawm cih a kiphawk ciang inah a cik bang zeliang mawk ahi ve maw. Tua hi inah hihte i gamtatna pen a hai gamtatna uh ci mai ni maw. Inah nasia veve tak ahi ve. Tua pen mi 15 bang kaplum ek mawk uh ahi ve. Ganhing zong 15 kaplum ding baih lo laitaka mihing a lomom zihziah kap ciatciat uh hi mawk ahih cianga 15 kaplum ngiat uh hi ngiat mawk ahi ve. Inah tua kawmkalah hih tengah a paw mahmah khat na na om inah hih i muh pen hi pah maw. Hih pen inah tua hih a puanvom silh zaw pen ahi ve, mi gilo zaw pen maw. Hih puankang silh va pai inah, puankang silh inah bang va hi hiam cih leh, Israel mite a va kaplum ngekngek, tua i thau tawi laitak mu inah va bawh phei in va pum matin a thau va sutsak ahi ve. Social media khawngah FB khawng zong mu ciat hang mate. Inah tua va sutsak inah a thau va laksak in a yang amah tua a kappa migilo pa in pistol khawng zong na puai ding ahi ve. Amah le amah kivenna pen aman zong na na kap kha dan hi tuak maw. Na na kap kha ahih cianga a khut le a ban maw, hih a ban le hih a biang tua kimah liam cin amah zong a si dektak mah na hi inah. Tua ahih cianga hih thu hong kitheih cianga Israel kumpi lamten zong pen mi tampi tak a gumkhia, a honkhia, mi tampi tak a kaplum ding pa, thau a laksak pa pen thupi ka sa mahmah uh hi, ci inah Israel lamten zong gen maw. Tua ciang inah Israel mi le sa ahi, sipuazi a phit mahmah USA gamah a om ahi. Tua inah bang ci hiam cih leh dollar teng 1 ka pia ding hi, ci inah dollar teng 1 maw, a pia ding inah kamciam inah, tua banah hih tua pa a ding inah ci ni, nuntakna tham a tua dana a va hih tun zato tung hi zen ahih man inah ci inah, piakkhiatna a pia theithei inah pia ni ci inah a khonsak uh ci ni. Tu ciangciang a teng 3 bang ngah ta uh hi ci inah zong gen uh hi maw. Amah tawh kisai inah kum 43 pha inah ta zong, zi zong nei inah ta zong nih nei hi ci inah gen uh hi. Awle, Daw Aung San Suu Kyi tawh kisai. Daw Aung San Suu Kyi tawh kisai inah a tapa Inah bangci gen hiam cih leh, ka nu pen ngai mahmah, it mahmah ung. Inah ka nu inah ong phal het lo hi. Ama vai-ah ka buai ding pen ong phal vet lo hi. Ahi zonginah buai loh theih lo inah om inah ka nu uh hi mawk ahih maninah tu inah amah thong sung om mawk in. Hih Min Aung Hlaing a lungsim ong kilaih dinginah tua kiteel laitak maw, kiteel khit deuh ciang maw khat inah a cecho ci diam maw, thonginn paninah pusuahna khat ong neihsak dinginah lamen ing, tua dan um mawh ing. Ahi zongin tua dan ong hih dih pen bel ngaklah mahmah ing, lungkim mahmah ing, tua dan bekin ong koih kha leh ka nu tawh kimu nuam ing ci-in a gen a. Tua bek tham lo inah Japan kumpite tungah zong, ka nu vai pen hoihtakin ah ka gen uh a, kumpi i thuneihna tawh zong hong hosak un ci-in ah pan ka la mahmah hi ci-in ah zong gen hi maw. Inah tua ciangin ah Cambodia vai tawh kisai, Cambodia vai tawh kisai inah i theihsa ciatciat ahi hi. Inah a kua zawzaw khawl sawm tuan peuhmah lo inah tu ciangciang ah ahih leh bel ahih leh Thailand gamte inah pen nehsawh zaw, zo zo hi. Cambodia gam galkapte i omna phualpi mun khat bang pen nasia takin ah va luh phei uh a, jet fighter khawng tawh ahi zongin galvanleng i cih maw, tuate khawng tawh va lut gawp inah va kap gawp inah, a neu ci diam uh, a gam uh maw, a gam uh va lak beh phei gawp dan uh inah gen uh hi. Inah tua banah i Cambodia lamte leuleu inah bangci gen hiam cih leh hong laksak gawp hi cih bel zuaupi hi. Ahi hangin ah van lam tawh hong kap gawp inah numei naupang le galkap pen amau deidan ngiat lo inah a utna nau kap ziahziah. Tua dan a hih gawp uh ahih manin ah hih pen tei a lo hi, man lo hi, a galdo dan uh pen phengtat uang lua uh hi. Mipi tawh galkap tawh deidanna om vet lo a kap cih tak a hong kap khawm uh ahih manin ah hih Thailand te i gamtatna pen man mahmah lo hi ci-in a gen hi. Misi ahih leh a om beh lam bel gen kei, nunga i gensa zah kong mah i tuak lai phot maw. A im lai uh ei tam bel thei kha ngei. Tua ciangin ah hih tengah a tawpna i gen nop pakin ah bang hiam cih leh Saudi a gam vai. Saudi a gam ah pen bang thuthang hong om hiam cih leh mai kum kha nih kha maw, January kha panin ah Saudi a gam sungah inn le lote kilei thei ding a, gamdang mite in lei thei ding hi ci hi. Inah thupi veve maw, thupi veve ci-in ah gamdang panin ah a hau i a lei zo dingte a ding a lem mahmah ding ci ni. Tua hi-in ah gamdang mite in ah Saudi a gamah inn le lo nei thei ding suak ven cin, tua ciangin ah lei thei ding suak lai cia maw. Tua pen hoih mahmah hi. Ahi hangin ah bang gen lai uh hiam cih leh tua ciang bek hi lo ahi ve. Amau genna ah tua a lei peuhpeuh in ah mawk lei cih bang om thei lo ding a, hoih taka kumpi theihpihna tawh lei sitset ding hi. Tua kumpi theihpihna tawh a lei sitsette in ah kumpi i thukhun ngeina zui ding hi. Tua i sungah, thukhun sungah, ngeina sungah tek a kici siah i cih mah tawh, phiang siah i cihte, tuate pen pia hamtang ding hi ci hi. Tua a pia lo, upadi dan a zui lo a om zenzen leh, hih Saudi a gam thukhun om bangin ah sum teng tampi tak kiliausak ding a, kigam ding hi ci-in zong gen uh hi maw. In ah bangbang ahi zongin ah amau sumzonna a zang uh ahih manin ah gam khat in, gam dang in va lei le zong kum bangzah sung lei ding cih dan in ah kiciamna bel om ding cihna suak ahi ve maw. Tua ciangin ah tax i cih siahte khawng zong piak tangtang kul ding. Vai poimawh mahmah nei i kei le bel, tua lam khawng bel kuaman lei khol lo kha thei ding ahi ve maw. Ahi hangin ah amau phalna pia dan suak ei. In ah, hih tengah thuthak khat a om lai kiau a bang hiam cih leh Russia le Ukraine gam vai zong maw. Tua zong thuthak na na om in ah, amau zong kilemna lam pen nga pian hiaihiai napi in, khat khauh vat zel, pian zel in ah, a nih vua tu laitaka, koi zaw hoih zaw, koi zaw na teel diam cih dan lai-a, lungsim uh ai sansan laitak uh in ah, koi zaw in ah hong zo zaw dam kithei lo maw. Russia te deih dan in ah zo ding maw, Ukraine te deih dan in ah zo zaw ding cih zong kitel lian nai lo in ah, Pu Trump in bel bangbang zong inah, hih Zelensky te pawl a lamah maw, pang zaw photphot maw, Ukraine lamah pang inah, Ukraine inah nidang ciang inah buaina neih le pen, galvai ah kei mahmah ka ding pah ding hi, ka huh ding hi, a ci ngam hi ta hi ve maw, US in tun zong a ci ngam ta hi inah, tua dan hi leh kilemna bawl theih kei vua leh US le Russia hong kimai, hong kitaltuah ta ding a hiam, koi dan hong hi dam maw cih pen mipite i ngaihsutpi pen le dipkuat huai pen le a theih nop huai pen thu hong suak to ta hi ve maw. Awle, tua zah ci phot ni, lungdam.